Hai kolega sira, welcome back again to my channel. So, ohin loron ami atu halo vídeo kona-ba makeup, makeup hanesan ninian, no mós hanesan ha'u-nian, kolega sira bele haree. Jerawat mós tan ne'e tan. Ami atu halo makeup hanesan ne'e. So, karik imi penasaran hakarak haree makeup hanesan ne'e. Ne'e mós hanesan ne'e. Tuir nafatin ami-nia vídeo. Ready? Ready. Okay. Now we start the makeup. Meu sira be atrapalla ali. Ohin ami rencana atu halo makeup challenge. Halo makeup labele haree ba espellu. Oke? Cancel. Ne'e dehan lalika ida halo makeup. Oke. Ne'e eyeshadow hotu ne'e. Ah, eyeshadow fali, eyebrow. So, agora ami start eyeshadow. So, ami atu uza kór 1, 2, and 3. Nian. Ami labele ko'alia tanba Drevan toba. Hotu ona to? Shoo. Hotu ona. Hotu ona. Agora. Despacito. Halo be, ini palsu. Oh, hili nia, oh, husi Drevan. Mai be laran ne'e. Sempre hadomi ó, ha'u ema ne'ebé nunka mais atu odi ó. Tanba. So guys, you know, to'o ikus ona, ne'e mak. Highlighter, mas highlighter, highlighter been beta na. Oh, healing. Spray. Sin, bele haree ha'u-nia makeup. Ha'u-nia mane, ha'u-nia prima Nivea ne'e seidauk hotu, so ha'u-nia hotu ona. Hotu ona. So guys, this is final look. So guys, sin, bele haree ha'u-nia makeup. Di'ak ka lae, kolega sira? Nivea nia makeup no ha'u-nian. Ami-nia makeup ohin mak ne'e de'it ona. Karik kolega sira gosta ha'u ou nia, please comment and subscribe.